Pedes banget, Pok, sambalnya. Mantap ya, bisa meletak kan kepala lu. Mantap sih, Pok. Ini, tau nggak? Kalau yang makan ibu-ibu hamil, bisa langsung keguguran. Emang lu cabenya berapa sih, Pok? Gua beli cabai setengnya 10.000. Gua ulek semua lah. Ya ampun, pantesan aja pedesnya kayak gini. Wih, seger. Manis romananya tuh rujak, Pok. Apaan sih Bang Joni ngarang aja, nggak ngeliat nih muka sama bibir Cindy udah jeding. Wah, iya. Neng Cindy bibirnya makin maju aja itu. Jadi tambah seksi. Udah kayak Angelina Jolie. Mau kemana sih lu? Rapi banget. Rapi apa gua? Iya, Pok. Gua mau ngelamar kerja. Tapi sini dah, Pok. Apaan? Biar silaturahmi kagak putus. Pinjem duit, Pok, 100. Gua buat ongkos. Mau naik taksi online gua, Pok. Ngapain sih, Bang? Naik taksi online biasanya juga langsung naik ojek aja. Ah, udah, Neng sini mah doain abang aja biar abang keterima di kerjaan. Amin, Bang. Tahu lu, banyakan gaya lu. Pok, mana? Pinjem dulu cepet. Ntar minggu depan gua ganti 2 kali lipat. 2 kali lipat lu? Iya, Janji? Tenang. Iya. Ntar gua ganti 2 kali lipat. Awas ya. Iya, kagak percaya banget tuh, Pok. Ah. Bang Joni mau rujak, Kak? Udah, Neng. Abang takut makan rujak. Ntar interviewnya kagak beres lagi, bisa sakit perut. Ya udah ya, Neng Cindy, abang berangkat dulu. Pok, gua jalan dulu. Assalamualaikum. Yeah. Waalaikumsalam. Wah. Wah. Sering-sering ya, Bang. Kalau gajian party-party begini. Yong Kru Brother. Ber, habis lagi nih. Kentang, Ber. Lu pukul lagi, Ki. Apa, Bang? Bakul. Bokul, budak, bego. Ah. Duitnya mana? Ya, duit ya. Aduh. Mana, Bang? Dulu, ah. Nih, lu beli nih. Ah. Ini beli apa, Bang? Jangkar boleh, amer boleh. Opor ayam? Amer, budeg. Oh, iya. Abang tunggu sini ya. Iya, jalan di sono. Berobat lu, Ber. Balapan? Berobat, budeg. Oh. Anjing gua. Oi, Ber. Ber, mau kemana lu? Mau kemana? Oh, mau beli makan, Pok. Suruh Bang Joni. Oh, punya duit dia? Hah? Punya duit dia? Baru gajian, duitnya banyak. Oke, makasih ya infonya. Mulut lu bau minuman. Bau apa, Pok? Minuman. Ayo belum mandi, Pok. Mulut ayo bau jigong. Ah, jorok banget lu ah. Pergi sana, sana, sana. Ih. Sana, sana lu. Tuh bocah kenapa ada jalannya buang kanan, buang kiri. Ah, bodoh ah. Woi, Jan, udah gajian ya? Mana janji lu? Katanya mau bayar utang. Bayar utang apaan sih, Pok? Gajian juga belum. Itu makanan sebanyak itu siapa coba yang beli? Ah, ini mah yang beli si Gaber, Pok. Gabar, gaber, gabar, gaber. Gua barusan tuh ketemu sama si Gaber. Katanya lu yang nyuruh beli makan. Ah, bener, Gaber yang beli. Itu mah akal-akalan si Gaber aja, Pok. Percaya aja sama dia. Alah lu, Jadi kapan nih mau bayar utang? Iya, minggu depan. Gua bayar, Po. Awas lu ya minggu depan kagak lu bayar, lu ngomong doang lu, janji janji janji, udah kayak pejabat lu kebanyakan janji. Iya, minggu depan gua bayar utang-utang gua, Po. 10 kali lipat, gua bayar. Awas lu ya minggu depan gak lu bayar. Ah. Iya, buset bawel banget ya. Aduh, kentang lagi nih. Gaber sialan buat gaber. Ah, kayak cerita lagi sama Poleha. Pak. Pak. Lu Jis. Pak. Hey. Lah iya lu sini. Lu ngeliat si Joni kagak? Oh, si Joni. Tadi ada di pos. Lagi party sama si Gaber. Ih, itu dasar ya emang bocah. Ih, kesel banget dah gua. Lah emang kenapa sih, Po? Sini lu gua bisikin. Ngerti kagak lu? Kagak. Ih, lu sini. Kencengan makanya. Oh iya. Ngerti gua, ngerti. Paham gua. Ntar ada komisi dah buat lu. Serius ya, komisi buat gua? Gampang, yaudah lu sana lu. Sana, siap-siap. Oke, kalau gitu gua siap-siap dulu, oke? Tunggu lu Joni, permainan baru dimulai. Mabuk lu ya, John? Enggak, Po. Gua masuk angin kayaknya nih, Po. Capean gua kerja kayaknya nih, Po. Oh, kirain. Ikut gua nggak lu? Hah? Ikut kemana, Po? Ke kampung sebelah. Katanya di kampung sebelah ada paranormal tuh. Yang bisa ngabulin semua keinginan kita. Ikut yuk. Hah? Yang bener, Po. Ya udah, ayo let's go disco. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Aduh. Misi, Mbak. Silakan duduk. Baik, Mbak. Kok, kok Mbak dukunnya jadi kayak Ajis dah. Shh, jangan sembarangan ngomong lu, kalau dia denger mampus lu. Iya. Saya bukan Ajis. Saya Mbah Atom. Permisi, Mbah. Ada maksud apa kalian datang kemari? Jadi gini, Mbak. Cukup. Mbah tahu maksud apa kalian datang kemari. Kamu ingin kaya tanpa bekerja, kan? Betul banget, Mbah. Siapa tahu maksud tujuan datang kita kemari. Iya, jangan berisik. Mbah tahu tujuan kamu datang kemari. Emang bisa, Mbah? Jelas bisa dong, Mbah. Tapi itu ada syaratnya. Apa, Mbah, syaratnya? Syaratnya itu kamu harus memberikan tumbal. Apa, Mbah? Maksud tumbalnya itu keluarga dari saya sendiri, Mbah. Kamu jangan panik gitu dong. Tumbal yang Mbah maksud bukan dari keluarga kamu, tapi dari orang lain yang bersangkutan dengan keuangan kamu. Jadi maksud Mbah, tumbalnya itu orang yang punya hutang sama saya, Mbah. Benar. Kamu anaknya siapa? Ah, Mbak bisa aja. Ah, kalau itu mah kecil, Mbak, syaratnya. Malam ini juga saya kasih deh tumbalnya. Bagus. Kerjakan itu. Baik. Tapi sebelum engkau mau pergi, Mbah punya wejangan buat kamu. Cing ceripit tulang bawang, siapa kecepit tumbuh lubang. Cang cingcup tulang kuncup, siapa kecepit bambu kuncup. Ini mantra buat kamu. Nanti kamu baca jam 12 malam. Siap, Mbah. Kalau begitu kami permisi dulu ya, Mbah. Silahkan. Mbak, pamit Mbak. Ya, Si Mbak ya. ya, silakan. Pok, emang lu bener jadi mau cari tumbal, terus orang yang bakal lu jadiin tumbal orang yang punya utang sama lu. Iyalah, emang kenapa dibanding dia kagak bayar utang, mending gue tumbalin, gue jadi kaya raya. Tunggu bentar dah, Pok. Ini Pok, gue bayar utang gua. Tempo lalu kan gue janji mau bayar 10 kali lipat. Nah itu gue udah kasih. Tapi tolong ya, Pok, gue jangan lu jadiin tumbal. Tenang, lu kan udah bayar utang nih. Nggak mungkin gue jadiin tumbal. Tenang, ganteng. Iya. Iya, makasih, Pok. Aduh, kecebur gua. Mbak dukun sialan. Nungsep nih gua. Mbak, ampun Mbak.